Pamodi mi N ta atxa pa un fidju, mi sénpri N ta fla yo, pa un fidju ka ten maior, maior algen ki más el ta krê pa pa ten orgulhu di el ki se pai. Union, uni, union, uni, un só. E aí, meu irmão? Tudu trankuilu? Tudu bon. Grasas a Deus. Benvindus pa más un seson di podcast Djuntu Nu Pode. Oxi nu sta li pa pertu di Bentradinha pa nu faze kel gravason li, undi nu sta ben konbersa sobri un tema txeu interesanti i tanbe txeu pertinenti pa nos kumunidadi na dia di oxi. Tema nu tene li Omi Tristi. E aí, nton Clayton ta fla nhos mantenha tanbe ou nau? Pessoal, tudu bon? Stadu bon? Korpu rixu, korpu balenti Oji nu manxi tudu li na Bentradinha Mizé? Ya. Nu manxi li tudu pa más un seson di trabadju, podcast Oji sima Mizael fla nu tene un tema ki é. Omi tristi. Omi tristi, pertinenti né? Izatamenti. I é kela, oji é isu mesmu, un konversa ki N ta spera ma ta ser un konversa produtivu né? Frutíferu. Ya, i dja sta ta ser, sertamenti. I asin ki nu obi ta fladu omi tristi, dja nu sta ta pensa un monti kuza. I pamodi ki ki nu pensa kel tema la? Pamodi prisizamenti nu stevi a dias ta konversaba sobri sertus prublemas ki nos omi nu ta infrenta i ki nu ka ta abri ku algen, nu ka ta fala, nu ka ta konbersa i nu ka ten ningen pa ta orienta-nu. I ami pesoalmenti N ten stadu ta konstata un monti monti di omis ki sta tristi na kumunidadi, bu sabe? Yeah. Ki sta tristi na kumunidadi, bu ta bu ta odja pesoas di sinsin ta konvivi, ta toma ses kopu, ta ta sta ku kolegas, ta konbersa, mas so es da kosta ki es sai di kel anbienti, bu ta odja kel tristeza ta torna kai riba di es pamodi es ka sta konsigi lida ku kel psikolojiku, ku Yeah. kel traumas ki es ta karega. Ya, i nu pode papia tanbê sobretudu na responsabilidadi di ser ómi, pamodi nu sabe ma ser ómi é ka fásil. Na kel sosiedadi li, nau. Ser ómi é ka fásil. Nton, alvês txeu bês ómi ta xinti, N pode fla-u, un poku inputenti ô mésmu frájil peranti alguns sirkunstánsia. Pamodi nu sabe ma ser ómi pode ser un pai di família, bu ten bu ki rekonsilia entri bu trabadju i dipôs antis di bu forma ómi própi ten tudu kel prosésu ku ta pasa pa el ki ta bai desdi 10 anu, adolexénsia ate ate a maturidadi, ate ku ti maturidadi. Nton, alvês ta kontise kel falta di formason ô kel mau formason Izatu. na tudu kel prosésu la, alvês nton ta leba kel, mo ki N pode fla-u, pesoas ta fika tipu, ómi ta fika tipu konfuzu ô mésmu tristi ku ku alguns kuzas. Sin, bu sabe ma nos, na nos kultura afrikanu, nu ten kel prusésu ki ta txomadu prusésu di inisiason. I di Kabu Verdi anos nu ka ten nada di kela. Anos i nu ta nase, kel-li tantu pa ómis kómu pa mudjeris. Pa mudjeris talvês un bokadinhu ménus pamodi es ta ben inxinadu lida ku ses puberdadi. Pamodi es ten sangi ki ta ben parse, mas ómis ka ten sangi ki ta parse, nton es ta largadu na txada. Nton, désdi pikinoti, nos nu ta nase, nu ta krese déntu di un kumunidadi ki, pur si sô, ka sta saudável, sobritudu a nível seksual, né? A nível seksual, ka sta saudável i nos nu ta dexadu la déntu di sosiedadi pa nos nu ben prende através di kolégas ki nen ka sabe kuzê ki é ser ómi. Ya, izatu. I, ya, mi ta kridita própi ma ómi, ao kontráriu di mudjer ô mésmu kel di feminidadi, bu ta intende? Axu ki E ta parse más sedu i si kalhar e izisti. Ma omi na omi dja bu ta forma, bu ta ser omi di akordu ku ku tenpu. Nton N axu ki ser omi é un aprendizajen, mas ora ki bu ka tiver ningen go pa orienta-u, pa inxina-u. Poi dja mudjeris ten más kel más abertura pa papia ku kunpanheru sobri kuzas di mudjer. Bu intende? Oi mesmu ki pa más ka ten kel komunikason, apezar di ki oji en dia nu ten más komunikason entri mudjeris, nu pode papia ma na mudjeris é más ten más konversa, ba ta txeka, ma di omi go. Na mudjeris ten más konversa realmenti. Sin, sin. Abo ta odja omis oras ki sta djuntu ku kunpanheru, oras ki sta ku ku un rapaz más pikinoti, bu ta odja manera ki es ta fala ku ku rapazinhu. Es ka ta fala ku rapazinhu di manera eduka-s pa el ser ómi i un ómi dignu, un ómi íntegru. Mas es ta konbersa ku es tipu pa el ser un ómi bandidu. Ya, izatamenti. So, kantu pikena i oranja, kantu pikena ba ta pega, kantu i punheta ba ta da. Bu sta intende? Tudu kel-la é kistons ki i ómis ta fala ku kes otu ómis tipu ki é brinkadera, bu sabe? Ya, ya. Nton é kel-la ki nos, ki é kel grandi kiston ki nos, ki nos enkuantu ómi nu ten, ki nu tene a rizolve. I enkuantu pais, enkuantu pesoas idukadoras, nos si kalhar nu devia pensaba un bokadinhu más na kel termu la pamodi bu sabe ma orientason seksual é bazi di sosiedadi, é bazi di un sosiedadi. I óras ki nos nu ka tene kel orientason dignu, kel orientason kuretu, sosiedadi ta kaba pa pa fadja, bu sabe, ta kaba pa i pa fadja na monti kistons ki é umanu, kistons ki é di vida mesmu, ki é kiston di vida. I dja ta ta leba-u klaramenti a a kistiona pamodi ki pai ka ta xinta ku fidju ta fla-l kuzê ki é ser ómi, bu sta intende? Yeah. Pamodi oji en dia nu ata i jovens sobritudu mai un monti ka tene konpromisu. Ómis, rapazis dja ka ten konpromisu ku nada, nen ku skóla, nen ku ka kre saber nada ku nada, bu sta intende? É pamodi si kalhar ka foi inkutidu nel kel spritu di ser ómi. Pamodi ser ómi é ka ser matxu, nau. Ka ten pênis, nau, ka kila ki ta faze ómi. Bo kila apenas é é seksu, sin. Kila é seksu. Seksu, sin. Mas é un konponenti natural ki mas na, na formason di bu própriu jéneru, na, na bu orientason seksual, ten kuzas ki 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 é primordial. Nton oji, pamodi ki bu ten un monti bu ten un monti kriminalidadi, bu tene pesoas di ku orientason seksual diferenti, É ka sô pamodi un kuza ki el ta fla, no, é naturéza di karni, é sobritudu pamodi N ta atxa ma muitas vezis é ka inxinadu ô ka transmitidu el kel, bu sta intende, kel valoris ki un ómi ten ki ten kómu ómi, kal ki é responsabilidadi, bu sta intende? Pamodi ómi ten, el ten, el ten diver di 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 ama se família sima Kristu ama igreja. Exato. Mesmu Kristu fla. Yeah. Você entende? Então, É que imagina kes homens ki ta ki ta ta ten fiju, ta larga, ka ta responsabiliza. Será ku a ta ama? Você entende? Exato. Será ki a ta kore tras pa traze kel pon? Ma mais do que isso, homi, hoje em dia bu ten ki ta ten kel kel otu kel otu ladu, kel ladu di sabe também um pouco txiga na fidju. Pamodi bu sta acostumadu ku kel pai tradicional ki ta trabadja i bo ta kria ku mai. I bo raramenti bu ta oja bu pai, bu sa intende? Raramenti, klaru. Raramenti bu ta oja bu pai. Nton bu ta kaba pa bu ta kria ku bu mai, bu ta dizenvolve lasus ku bu mai, ma i ku bu pai go? Nhos ta fika sima dos stranju dentu kasa ki nhos ka ten un vinkulu di verdadi pamodi kuzê? Pamodi nunka e xinta ku bo pa e da un konsedju, nunka e xinta ku bo pa e pa nhos faze un atividadi diferenti, pa nhos pasia, bu sa intende? Pa e da-u konsedju. É kel-la, i nu tene kel kel kiston afetivu. Ya, kiston di afetividadi, ya. Pamodi ómi, alvês nu ta pensa ma ómi ka ta faze karinhu na fidju. Alvês nu ta atxa ma ómi ten ki ser u matxu da kaza, u Matxu u mandão, kel ki ta txiga ta fla fase kel-li ta fasedu, kel ki ta txiga ta da un vós tudu mundu ta kala boka ketu. Nau, ka ten ki ser si. Ta ntende? Pamodi ómi tanbê e ten nisisidadi di ser akarinhadu, e ten nisisidadi di kel afetividadi. I si pais, edukadoris, ka mostra afetividadi pa ses fidju, ses fidjus ka ta odja riprizentason di kel amor paternu. Ya. Kel-la nu ta papia más é di, di, di kel figura paternu. Bu ta ntende? Sin. Bu ten ki ta ten kel figura paternu ki, ki é ka sô un figura di autoridadi, mas tanbê un figura ki N pode fla-u di, di un stofu emosional, a nível emosional. Pode ten, ten kuzas ki Talvês bu mai ka ta intende-u más ki bu pai, bu ta intende? Talvês bu pai kómu ómi ten kiston ki bo pode pasa pa el, ki si nhos tiver diálugu el ta intende, el ta konsigi djuda-u más faxi ki un mudjer. Sin, pamodi abo ómi, normalmenti, voltandu a kultura, kultura afrikanu, ómi é kenha ki ta i orienta rapasinhus. Ya, ya. Pamodi óras ki bu bai na matu sagradu la undi ki rapazis ta ba faze inisiason, mudjeris ka ten direitu di entra la. Nton, é kuzê ki es ta ba faze la? Ómis ki ta bai ta ba orienta i rapazinhus modi ki aes es ta konduzi ses seksualidadi, modi ki aes es ta ben trata mudjer i manera ki es ta ben faze fidju, tudu kel-la ta inxinadu na inisiason. Yeah, Nton, na kes ritu di inisiason di nos kontinenti, tudu kel-la ta inxinadu. Mas di Kabu Verdi nos nu ka ten kel ritu di inisiason la. I dipôs, i devidu a kel falta di informason, alvês óra ki bu bai bu frakasa ô algun kuza ka da sértu, Mesmu duranti atu seksual, bo bo alvês pamo omi, omi no nu ten un kuza, nu ten kel bazofaria di ora ki bu ki bu ki bu involvi alvês ku un algen ô otu, bu ta mesmu ten faze bazofaria, no, ya nu faze un susesu i tal, ma kel kuza la e ka ben mesmu asi no, e ten un monti stórias ki ka ta kontau, algun kosta ki toma na txon, kel speriensia negativa e ka ta flau. Ate ate pamodi E ka ta ate kontau, ka ta pamodi kontau. kel manera ki e ta papia nunka ka kontisi si. Ka kontisi no mos, ka kontisi dipos. Abo ki bu obi kel kuza, abo ku falta di speriensia, bo ta kridita ma é simé. Agora ki bu bai na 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 prátika, bo bu ten ki vivi, bu ka ta vivi so di speriensia di otu algen, ne? Exato. Bo ku bai na prátika, ku bai ku sota un kabesa na txon, ki bu ta intende? Automatikamenti bo ta xinti, oh, mi será ki menus omi ki tudu omi? Nau! Yeah. Agora, e, e kel-la, omis. Nu ten ki ta dixa di konta kunpanheru mintira i bende kunpanheru iluzon i transmiti-u kuzas sima realmenti é. É kel. Pamodi abo ta ben bu ten konta di un spiriensia ku ku un mudjer, bu ta konta-l tipu ki bo é super omi ki staba riba kama Ya, ku ya, mudjer. ya. Bu ta Enkuantu pensa ki é si pada di Superman. Ya, enkuan enkuantu ki enkuantu ki si kalhar mudjer ki foi super mudjer, bu sabe. I abo so ki bo bu ka ta mostra ma bu ten kel fragilidadi la ki pur izenplu bo ta atinji ejakulason antis di mudjer atinji Ya, orgasmu. ya, ya, ya. I kel-li, kel-li, kel-li é normal. Ki é Bo, bo, normal. bo, é falta di spiriensia i bu korpu ka sta preparadu pa bo nu sai ma Kel atu seksual é un atu di, bu sa intende? É un novu etapa pa ken ki ka konxe se korpu. É un atu di autokonhesimentu, bu sa intende? Klaru. Automatikamenti bu korpu ten ki ta adapta un monti di kuza. Ma agora ki bo bu ka bai bu bai ba konta un rapaz ki sta na kumesa, ki inda nen ka ten noson di kel kuza, bu bai bu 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 ka kontal, el ora ki el bai el ta fla, yo, kredu, yo. Ami, bu sa intende? Ta fika di rastus, si. Fika di rastus, Klaru, ta fika di rastus. Ta fika di rastus. Si, ta fika di rastus, ja. Yeah. E, mas é ka só, ka só sobre sexo também. Tem um monte de coisas, tipo, kel, kel coisa que você falava de, de cuida de família. Você tem que estar mostrando homem, mas se grandeza tá resume na cuida de família. Claro. Na cuida de família. Vou, você nunca cuida de família, nunca cuida de filho, nunca cuida de, de mulher. Bu grandeza tudu sta en xeki. Ma bo omi ki ta ten ki ta ten fidju ta larga na mundu N ka sai ma kes ki nu debe txoma es mesmu, bu sa intende? Pamodi si bo bu bu sai ma kel kel mininu é frutu di bu korpu, di bu di bu simenti, di bu simenti ki sta la é tipu é un jerminason, é ben di bo. Ya, é ben di bo, ya. É un padás di bo, é un padás di bo É ki un sta la. padás di bo ki sta la. Abo ta larga-l asi na txada, ker dizer ki abo mesmu ka sta valoriza bu própriu kabesa. Bu própriu kabesa, ya. Entende? I, i tanbe, falandu di un poku di kel-la, mi N ta pia txeu na kel inportánsia di transmiti, transmiti a própi fidju un padás di bo, ma nível di, alén di jenétika, bo sangi, bo fidju é sénpri bu fidju, mas ami N ta krê, si kalhar N ta krê pa nha fidju revê un poku na mi, bu sta intende? Klaru. Nau é ki N ta ben panha nha fidju, N ten bisti-l un kleitinhu pikinoti ku, nau, nada a ver, mas Ao menus ta transmitidu un parti di nha ensinamentus. Izatu. I ora ki bo ka sta por pertu pa transmitidu kel ensinamentu, ora ki bo djo djo faze fidju djo larga na mundu. Bu sta intende? Uhum. É sima ki bo bo bu tevi bu ideia, bu tevi bu vida, bu bu ba ta konstrui un kuza, bu para kel konstruson pamodi un dia bu ta móre. I ó ku móre ken é ó ki ta finda kel kaza ki bu kumesa faze? Dja fika. Bu sta intende? Ta fika parduer. Bu sta intende? Nton fidju si kalhar é é un poku disu tanbe. Bo mi si N ka ta faze bon obra, N ka ta kre pa nha fidju kontinua-l. Si kre, el é di livri spontánia vontadi, má óra ki mi N ka inxina-l, N ka transmiti-l nada, N ka transmiti-l nen un milésima párti di kel ki N sabe faze, di mau fórma kómu N ta oja mundu, nton el ta bebe na otu fonti, bu sta intende? Pamodi ki bu ta atxa un monti ómi tristi i abandonadu na sosiadadi oji, sobritudu kes ómis ki dja sta na sértus idadi? Bu sabe pamodi? Pamodi enkuantu jóven pai, enkuantu pai jóven, si bu ka kria kel afetividadi ku bus fidjus, más tardi é difísil. É difísil, ya. É difísil pamodi abo e un jóven, el sta ta kria afetividadi pa un pesoa más na kes primerus anus di se vida. Ya. Nton, na kes primerus anu di se vida, é la ki ta kria admirason pa algen, é la ki ta kria amor, afetividadi, tudu kel kuza. Si bo bu dexa ti ki kel pesoa dja sta krisidu, ki dja tene se konseitus formadu di kuzas, ki dja odja é kenha ki rialmenti ta inporta ku el, la pa bu ben fla, É nha fidju, é nha fidju, óras ki dja sta formadu, óras ki dja sta lisensiadu ô mestradu, pa bu ben fla, Ya, nha orgulhu di nha fidju, nha fidju. La sinsin el ta fla-u, Txiga pa la, mi désdi pikinoti bo ka kuida di mi, bo ka faze nada di pa mi konkretamenti, bo ka gosta di wata-m fla mi é bu fidju pa ke? Pa ke, ya. Nton, el ta poi di ladu pamodi ael dja tene na si menti, dja tene formadu kenha ki realmenti inporta ku el. Sin, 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 sin. Pamodi si anos nu ka inporta ku ku un planta desdi si germinason, desdi ki el nase, si nu ka Ó ke da frutu É só tanbe. óras ki da frutu tanbe ki nu ta ben pode Klar, kume klar, di si frutu. klar. E pur isu ki mi, ó ki N oja alguns mudjeris, apezar di ki di forma eradu, ta fla ami é pai, ami ami é mai, ami é pai. Não é ki N ta, N ka ta konkorda ku es propi, mas N ta oja sertamenti algun algun mágua propi na forma komu es ta fla, pamodi bu ta é klaru ma es suporta un, ma es suporta un pezu es só. Ki devia ser suportadu pa dos algen. Nu ka ta papia nen di ni kiston ikonómiku, pabia nen tudu ómi ka tene ka ten katxotxo, bu sa intende? Klaru. Ma no ta papia di kel afetividadi, di kel amor ki bu ka transmiti. Bu sa intende? Kela ki kela ki é maior kuza ki bu pode da. Bo si bu ten un fidju ki nen afetu bu ka ta konsigi transmiti-l, bu ka bu ka faze nen kiston di transmiti-l, o kual é? Bo ki tipu di ómi propi? Entende? Nton, tudu kel-la, tudu kel-la i ku ténpu, óras ki bu fidju ben kria, nu ta tende isu. Primeru mágua ki ta tene é nha pai ka kuida di mi. Nton, primeru kauza di si tristéza é si é falta di kuidadu paternu i falta di referénsia pa parti di pai. Bu sta intende? Kel-la é primeru tristéza ki ta bira ku el, primeru kuza na kabésa. I kel-la é é un trauma ki N ta fla kuazi ki jeneralizadu na nos komunidadi. Pamodi bu ta atxa maior parti, maior parti di nos di di kabuverdianus mesmu bu ta atxa ku kes trauma la. Yeah. Pamodi nos pai é ka kulpadu di ka prende ama, bu sa intende? Nton es ka prende ama ô si kalhar es ka inxinadu Es ka ama. inxinadu ama, yeah. Nton pai nos pai tanbe ka inxinadu ama. Nton tudu kila sa ta ben la di un pasadu ki anos si kalhar nu ka ten grandi konhisimentu del, mas ki oji nu sta vive-l. Mas é un trauma ki nos nu sta karega ku nos, ki nos nu ten kel diver ô kel mison, N pode fla mison, di altera-l, bu sabe? É kebra kel Di paradigma. kebra kel paradigma. Kel kuza ki ia, tipu, ia, eu pode fla kuazi ia sekulariza na, ia fika, ia ganha kontornus di, bu sa intende? Ia ten sékulus, ia ten 100 anu kuazi, e ta kontise tudu mesmu forma. Izatu. Bu sa intende? Ta kontise di mesmu forma. Nton, dja txiga óra, si kalhar, di nu para, di nu pensa, di nu oia Rezultadus ki nos nu ata ten pamodi ki nu ata ten el i na undi ki sta kauza. Ten pais ki N ka sta fla ma es abandona ses ses mai di fidju ne, mas ki es sta ta vive djuntu dentu kaza ku mai di fidju ki es ata torna un pai o un un mo ki N ta fla un prizensa maskulina tóksika. Pamodi di ki manera? Pamodi el sta dentu di kaza tipu ta ta faze so kuzas ki ta prejudika ses kabesa, ki ta prejudika familia i ki si kalhar tanbe ka sta mutu kontribui na na edifikason di un lar, bu sa ntende? Yeah. Nton mo ku ta oia kel paternidadi tóksika la? Kuzê? Na sentidu di i un pai sta ta torna un pezu pa fidju. Yeah. Yeah. El sta ta torna un pezu pa fidju na sentidu di, pur izénplu, minina ô rapás krê, pur izénplu, bai vizita sertu sertu amigu ô sertu amiga. Nton, pai ta fla, Nau, bu ka ta bai nun kau, di dentu di kaza bu ka ta sai. Nton, pesoa ta fika fitxadu. É kel papel di autoridadi, pamodi autoridadi tanbe ka so grita ku algen, ba te autoridadi bu pode izerse-l di un monti forma. Bu ten autoridadi ki bu sabe ma autoridadi, mas el ka nunka ka ta ben pega un sanha na bo pe, nau, el ta dja ta fla-u kuzas tipu di forma mutu pensadu, di forma mutu mutu rasional i ate ta dixau ku marjen di manobra pa pensa, ne ka ten txeu. Sin, é kel. Nton, kel-la acho ki ten a ver até ku pedagogia própi na, na, na forma di, na, na idukason, bu ntende? Kel forma komu ta iduka i, i nu, nu torna munti, na munti fasetas, ma ten pesoas ki pode até ser bon pai, sim, ma ten alguns kuzas ki ta, ki es ta, ki es ta fadja, bu ntende? Até na, na papia, na papia, na konversa, na, na izerse ses autoridadi, bu ntende? É kel, pamodi bu ta oia ma pai En vês di es ser kel algen ki ta mostra kaminhu, ki ta ditirmina, ki ta indika kaminhu, el ta ser kel algen ki ta manda, ki ta ta obstrui, ta manda, ta ditirmina kuzê ki bo bu ten ki fase i kuzê ki bo bu ten ki ser. Ya, kela, kela, kela sin, kela sin, kela, kela i, kela N pode fla-u ma, ma N ten noson disu até, ten noson disu, pamodi ten. Ten óras ki, pamodi mi N ta atxa pa un fidju, mi sénpri N ta fla, yo, pa un fidju ka ten maior, maior algen ki más el ta krê pa, pa ten orgulhu di el ki se pai. Pa un fidju, se pai, se pai é tudu, yo. Bo, ki, ki tal bu pai ben txiga fla-u, yo, abo bu faze grandi trabadju, yo, bu ta xinti sábi, bu ta xinti un orgulhu. Óras ki, óras ki bu pai, tipu ka ta kel ladu di, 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 di apoiau, di, N ka ta fla-u konkorda ku tudu kuza ki bu ta fase, mas sobritudu na kel sintidu di insentiva-u, bu ta intende? Di ka trava-u. I envês di insentiva-u, el ta obstrui-u di kel ki bu krê pa el mostra-u kuzê ki bu ta faze. Bu ta intende? I ke kuzê ki bu ta faze é kuzas ki el, el, nen el ka konsigi faze. Sim. Bu ta intende? Nen el ka konsigi faze. Nton, alvês el ka ta para pa intende ma bo, ma bo é di un épuka diferenti, ma bo é un algen diferenti. É verdadi sima N sta fla, bu ta transmiti sin bu forma di pensa i tal, mas é ka, é ka da soku kontra paredi ti ki fra, nau, é un prosesu kalmu si. Sim, é un prosesu. Bu ta intende? Kel-li é pa intendeu dipôs ki ten un. Abo pa bu iduka bu ten ki ten pedagogia. Bu ten ki ten pedagogia. Bu ten ki ta sabe modi ku ta konduzi kel kel kriansa. Abo bo bo sabe ma maioria di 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 pais tradisionais, pai tradisional ma ta uza pedagogia do medu yo. Sim. Bo ka vai entrar na sua cabeça, você entende? Ka existe kel negosiason si poi fla, mi nto é, nto é casas di, di pais ki ten, ten sim. Nton gosta flaba i ten kel stágiu di, di desenvolvimentu kognitivu di. di Jean Piaget, undi ki el ta pâpia di un di kes fazi ki kriansa ta funsiona ku bazi na kuzê? Na ku bazi na eru, ser koajidu, koason, pô ta midjora, bu ta intende? Mas pasandu kel fazi la, el, el, pur izénplu, mininu óra ki antis di, óra ki el tene, ki el sta pikinoti, bu ta intende? E ta oia un vela, el ta krê pô mô na lumi, sô el pô mô na lumi ki el kema, nunka más el ka ta poi más, bu ta intende? Enton, ou seja, el resebe un kastigu pa un atu ki el fase. La é un stájiu di dizenvolvimentu ki el sta nel. Mas abo, óki bai ti te, ta pasa kel fazi la. Nton, ate kuandu ki pô i riklama i papia i da tapona ta surti efeitu? Bu sta intende? É óbviu ki tudu atus ten se konsekuénsia. Tudu atus ten se konsekuénsia. El ten se konsekuénsias. Mas óra ki bo, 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 bo é un pai ki, bu sta intende, bu ta amiasa, bu ta konstantimenti ta amiasa, bu ta lonba pó, bu sta intende? Nton kes kuza la e ta kaba pa ka surti tantu efeitu pamodi kriansa kel algen dja sta na un fazi di dezenvolvimentu ki é más pa la ki el ta nisisita di un otu kuza inda ki é konversa bu sta intende? Konversa, klaru. Konversa, ya. Konversa, pamodi maior edukason ki ki un kriansa pode resebe ô ki un adolesenti pode resebe é através di un konversa amorozu. Amorozu, ya. É love, yo, é amor. Bu sta intende? Pamodi si bu ka faze kel konversa amorozu bu fika so na kel kuza di sanha, di da soku, di da porada, kel pessoa el ta, el ta kria ku kel, ku kel kuza na kabesa, ta kria ku kel medu, ta kria Até ku ta kel. kria, ta kria propi un gosi rivoltadu i isu E mesmu. rivoltadu. I, i si bu rapara, i si bu rapara jovi i, i kriansas ki edukadu ku, ku pedagogia do medu é pessoas inibidu na monti situasons di vida propi. Klaru. Ora ki el sai dentu kel ninhu, bu sta intende? Uhum. Das duas uma, ou el ta torna un algen ribeldi, ô el ta torna un algen inibidu ki ka ta ki ka ta pâpia na monti situasons, ki ka ta sta avontadi na monti situasons, pamodi é un kuza ki sta na bu Ki sta subkonsienti. na subkonsienti, Bu ta ntende? Inkonsientimenti bu ta inkarna kel medu, bu ta inkarna kel kuza di Kudadu pa N ka kastigadu, bu ta ntende? Kel-li é un kuza déntu bu kabésa, nton bu ka ta sta avontadi na monti. Bu ka ta sta avontadi. So pode txeka kel amor ki ta kondisiona un indivídu duranti se vida interu. El ka ta fika, el ka ta fika so na kel. Kel sirkulu pikinoti ki é família, el ta spandi pa skola, el ta spandi pa sosiedadi na konvivi ku se kolegas, el ta spandi na un omi ora ki el kre papia ku un pikena, bu sinti? Sim, sim, sim. Tudu kel-la é medu ki omi ta inkarna pur kauza di kel pedagogia di medu, bu sinti? Medu, sim. Ya, so pa dja. Mas so ki anos kabuverdianus nu ka ta intende kel linguajen di amor la pamodi nos nu ka inxinadu el tanbe. Ya, ya, ya. Nton nos nu ka nu ka sabe ma linguajen di amor ta iduka midjor di ki linguajen di porada. Di porada. I txeu txeu bes ami N ta dja N diskuti ku pesoas sobri kel asuntu la ki N ta fla-l, Odja, si kalhar dja bu odja ma porada ka sta rizulta na idukason di bu fidju. I pamodi ki bo bu ka ta odja un otu metodolojia, pur izénplu, di xinta di konbersa ku el sima un Ma adultu? bu sabe ma maior dizafiu sabe kuzê? Es ka ta konsigi, é difísil. É difísil. Pamodi nunka es inxinadu el. Abo es si ki es kriadu, es si ki es Mas sabe. abo, abo sabe, mi txeu bês N ta odja kel kuza li, N ta fla ma kel-la si kalhar é trauma di pais ki sa ta Ki si, reverti ta pa reperkuti fidju. na fidju. Mi, ami N Pamodi? konxe, N konxe, N konxe pais, N konxe un mai, el é ta Pilada pó, el si fidju ta pila El pó ta tanbê. pila pó pamodi el ta pilada É pó. pamodi el ta pilada pó, el atxa ma el é forma tão ben formadu ki ten ki ta El ten ki ta pila di ser pó. El ta Exatamente. replika o mesmu tipu di di kuza, bu É ntende? kel, é kel trauma não konsiliadu, kel trauma não resolvidu ki no no ta ten dentu di nos. I kel-la ta kontribui pa kuzê? Tristeza di Exato. fidju ki é I ten, vítima, i bu ten, ntende? i ten kel aspektu tanbê. Abo, pur izénplu, si fidju dja faze un kuza, abo dja perde kontrolu, ki sta diskontroladu é bo. É bo, ya, é bo. É ka fidju ki sta ku prubléma, nau, é bo É ki bo, sta é ku bo, é bo prubléma. ki perde kontroli, ya. Pamodi abo dja perde kontrolu di situason, logu kel un ason di bu fidju dja diskontrola-u i bo é bo ki meste di trabadja bu kabésa. Exatamente, exatamente. É la sin ki sta, ki sta entendimentu ki nos nu ka sta panha. I, i na omi, bu sabe, na omi, inda minina, mudjer si kalhar, minina si kalhar alvês na pode ta pasa pa tudu kel-la, mas Mudjer, mudjer si kalhar ta konsoladu faxi mo. Mudjer ta ben ta panha na adolexensia o algen mas pa el ta atxa omi pa perguntal, yo, ih, bu sta tristi, ta konsolal, bu senti Sim, ta poi na sim, si sim, brasu. sim, Ma sim. omi go, omi go ba ta Ken, ta rapati ken, na ken é ki ken ki a ten konsolau? Ningen ka ten konsolau pamo si no ta fla, yo, abo, ah, otu stilu di mudjerinha, bu sai? Aham. Nton omi ten senpri kel kuza la, el ten ki ta susti si barra, el so, el ta karega Sim, tudu sim. na kabesa. Pamodi nos nu atxa é kel kuza, ta fladu omi ka ta txora. Omi ka ta txora. Omi ka ta txora. Enkuantu ki omi dentu si kuartu el so sta la ta txora interiormenti ki sta tudu maxukadu. Bo Kristu txora bo bo ka ta txora? Nton, omi ka ta txora modi? Klaru ki ta txora. Si bu txora, si bu atxa algen di txora na si onbru, txora na si onbru pamodi bu ta alivia traumas i dor ki bo bu tene dentu. Ya. Entende? Bu ta alivia. É un, é un kurativu, é un terapia. É un terapia, é terapêutiku. É un terapia. Terapêutiku, ya. So ki anos nu sta armadu en maxon, nu ka ta txora, dipôs dentu di nos nu sta tudu maxukadu. Turbulentu. Pur isu ki igual tene monti omis ta kai na dipreson, ta kai na suisídiu, ta mata kabésa pamodi omis ka sta aliviadu interiormenti, mas es sta ku traumas, ku dor, ku i sufrimentu, es ka sta xinti akolhidu, es ata xinti inferior, es tene falta di autostima i un monti, é un monti prubléma ki sta juntadu, mas ki nos tanbe nu ka ta da konta, bu sta intende? Yeah. Mas si kalhar nu fika pa la pamodi. Yeah, yeah. Ta ten parti 2, kel-li é un asuntu, yeah. Eh, ta da, ta da pa nu faze un konversa di li Ti otra manhan. Ti otra manhan, ti prósimu anu. Ti prósimu anu, yeah. Mas nu ta ben faze segunda seson, gentis, nhos kontinua ku nos, nhos kontinua ligadu, nhos partilha kanal, djuntu nu pode i nhos manda kel vídeo li pa pa kenha ki nhos atxa ma ma debe obi kel konversu li. I tanbe nhos kumenta, nhos kumenta kuze ki nhos atxa sobri nos paternidadi, sobri nos omi, sobri nos i idukason na nos sosiedadi. Nhos subskreve na kanal i nu kontinua ligadu. Ate la, nhos fika dretu. Entri un apertu di mo i un txeki. I un txeki. Ruspetu ten ki ten, o no? Ruspetu ten ki ten. Pamodi djuntu nu pode. Pamodi djuntu nu pode.